kita pakai kompresor otomatis ya guys. Ini klakson dari Alziva. Ini sebenarnya 3 corong, tapi di custom jadi 6 corong. Ini yang kayak biasanya. Nah ini dibikin lebih pendek. Oke, jadi ini kompresor tabung. Saya taruh di atas subwoofer, jadi ini dikasih dudukan sama plat ke situ. Nah ini nanti kalau ditutup masih aman nih. Ini nanti selangnya masuk ke situ, terus ke depan, sama ini plus min aki. Ya ini proses pengeboran. Oke, ini udah nyala tadi, tapi tak matiin lagi sampai 50. Nah ini modul Alziva. Percobaan dulu. Play bas. Terus. Oke. Oke, jadi ini tombol udah kepasang. Ini yang versi yoki-doki belum sempat lepas. Kapan-kapan aja sekalian ngerapiin yang bawah-bawah. Sama kompresor terpasang di belakang.